สวัสดีครับตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมแอดมินฟอร์ดจาก Motorrival ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ Harley-Davidson ในงานแข่งขัน ThaiGP ที่จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้เรามีโอกาสมาสัมภาษณ์นักแข่ง King of Backer ทีมโรงงานของ Harley-Davidson อเมริกาครับซึ่งก็คือคุณเจมส์ Rispoli ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตรงนี้โดยเราจะไปสัมภาษณ์คุณเจมส์ว่ามีคำถามอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเอาละครับตอนนี้เราอยู่กับเจมส์ Rispoli นักแข่ง King of Backer จากทีมโรงงาน Harley-Davidson Hi James สวัสดีครับ I have 3 questions for you to ask. I think that is a question that Harley-Davidson fan in Thailand would want to know. So the first question is, how is the difference between riding a backer style like Harley-Davidson in a track circuit compared to a sport bike, a normal sport bike in a track circuit that many people usually ride? Yeah, so the biggest difference that is obvious is the size, right? It's bigger and they're heavy. 620 pounds is something you have to slow down and stop. But with that being said, we've done an amazing job at Harley-Davidson creating a lot of R&D prototype parts to simulate towards the superbike style, whether we be raising the motorcycle up so we can create more lean angle, putting some more performance in the horsepower department so we can get off the corners, and as well as braking and stability. So I think the biggest things are trying to get the bike stopped, right, with the weight. That's probably the biggest thing. It's really heavy. Yeah, and I would say the other thing is that it's more wallowy or moves a little bit more than a production bike that's maybe a little bit more erratic. This is kind of a little bit like a couch, right? I get it. It's yes. like a couch on track, but Exactly. it's a really fast couch. Yes, that continues to start to get more nimble. You have to wrestling it more with the bike. A little bit. bit. It's you would think that, but we've done a great job making them feel so nimble, right? If we go left to right, it's not that very physical to be able to do it, right? And that's the technology that Harley's been able to bring. คำถามแรกที่เราถามเขาก็คือเราถามเขาว่าการขับรถแบ็คเกอร์ในสนามแข่งเนี่ยมันมีความแตกต่างออกไปจากการขับรถสปอร์ตไบค์แบบปกติในสนามแข่งอย่างไรบ้างซึ่งคุณเจมส์ก็ได้ตอบมาเลยครับว่าด้วยความที่เป็นรถแบ็คเกอร์เนี่ยครับมันจะมีทั้งน้ำหนักที่มากกว่าและก็มีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าซึ่งส่งผลโดยตรงกับการเบรกครับการเบรกรถแบ็คเกอร์นั้นจะยากกว่าการเบรกรถสปอร์ตปกติเป็นอย่างมากแต่ว่าทางทีมงาน Harley-Davidson เนี่ยครับก็ได้ทำการ R&D และก็พัฒนาตัวรถใหม่ให้เหมาะสมกับการขับขี่ใช้งานในสนามมากขึ้นซึ่งคุณเจมส์ได้บอกว่าตัวรถที่ถูกพัฒนาแล้วสำหรับใช้ในการแข่งขันเนี่ยครับจะขี่จนใกล้เคียงกับรถสปอร์ตตามปกติเลย Okay, for the next question, I'm sure that many people Harley-Davidson fan will want to know this because for many Harley-Davidson user, do you have any advice for them if they want to try to use the Harley-Davidson on a track? Yes, well, definitely first get an ST and put it in race mode, right? Track mode, sorry. But the biggest thing of advice is take it slow, right? Work on things and don't be afraid to try it, right? I think that's the biggest misconception is that Harley-Davidson is not meant for the track. It's only meant for straight lines. Just try to have fun. Exactly. And I think that's something that you need to do is try to have fun, right? Enjoy it. That right? is the most important thing. Exactly. It's always. Okay. คำถามข้อที่2นะครับคุณเจมส์ได้ให้คำแนะนำว่าถ้าคุณเป็นลูกค้าของ Harley-Davidson และใช้รถแนวครูเซอร์หรือแบ็คเกอร์อยู่แล้วอยากจะเอารถของตัวเองเนี่ยไปลงขับขี่ในสนามลง track day คำแนะนำของคุณเจมส์ก็คือไม่ต้องคิดมากครับเอารถไปลงได้เลยและเน้นขับขี่แบบสนุกเพราะว่าการลงขับขี่ในสนามเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องทำเวลาทุกครั้งแต่สำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจที่จะเอารถตัวเองไปขี่ในสนามนะครับก็แนะนำว่าให้เริ่มขับขี่จากช้าๆก่อนเพราะว่าการขับขี่ในสนามไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับคนอื่น For the last question, this is for you personally. Yeah. Since you come to Thailand, do you have any plan to visit some place or do something that you really want to do? Yeah, so we came to Bangkok 5 days early and we were able to see the temples, Chinatown, and other things.
Buriram is something cool. We went and saw a national fort or a national park, which is really cool. We're going to Pattaya, which I think will be really. It's more of a beach, I hear. But I guess I can't ask too much about what you did in Pattaya. Yeah, we haven't been there yet. We haven't been there, so yeah, I don't know. So, but I've heard that Krabi is a nice. Is it Krabi? Krabi. I am not sure because even I'm Thai, but I never went to Pattaya before. Oh, we just want to see the Thai people and get amongst. The one thing that we think is one of the coolest things was going to the local market. That was something that was mind blowing to me. To just see everybody just wheeling and dealing and seeing things, it was really cool. Okay, that's it for the question. ขอบคุณครับ Thank you so much. Thank you so much. ส่วนคำถามสุดท้ายนะครับเป็นคำถามสบายๆก็คือผมถามเขาว่าคุณเจมส์มีแผนที่จะทำอะไรในประเทศไทยไหมหรือว่าตั้งแต่มาประเทศไทยทำอะไรไปแล้วบ้างซึ่งเขาก็มาประเทศไทย5วันก่อนวันที่เราจะมาสัมภาษณ์กันนี้แหละครับโดยเขาได้ไปที่กรุงเทพไชน่าทาวน์เยาวราชไปเที่ยวตามวัดต่างๆแล้วก็รวมถึงอุทยานแห่งชาติถึงเขาจะไม่ได้บอกว่าไปที่ไหนแต่ผมก็เดาว่าเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับและหลังจากนี้เขาก็จะมีแผนไปพัทยาเพราะว่านอกจากจะไปเที่ยวทะเลแล้วเขาก็มีแผนที่จะไปสนามพิลาเซอร์กิตเพื่อพบเจอกับลูกค้าของ Harley-Davidson ในงาน Track Day จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการสัมภาษณ์คุณเจมส์ Rispoli เป็นยังไงบ้างครับถ้าหากทุกคนชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ติดตาม YouTube Channel Moto Rival และ Facebook Fanpage Moto Rival ขอบคุณครับ